Conrad-ko Chief Minister-oniko galani ja·mano NPP-ko galna krengtokenga. Krengtokenga hai. Ia Gambegrenini rarang ong·ja, Garo Hills gimikni krengaha. Meghalaya gimikni. Sako Chief Minister dakskanajok, dongani. Dongama, bina bate namkalgipa, angkoba galenchikode, Conrad-koba galenchikode, sa dongkuaia. Hoe, anga sida sidi aganenga. Gipinde Conrad mangmang gitaba cholijawa. Doctor Mukul aro bisongni nokdangna agrede, aroba plus Conrad aro bisongni nokdangna agrede, Chief Minister ong·na kragipan dongjana. Ma Garo Hills-ode bisongna bate skiporen man·a dongsangja. Angna bate gadang 10 gadang 100 man·gipa bi·sarang bang·jok da·ode. MBA-na, BBA-na, nanga nanga rokom LLM-na bang·peta. Hai, mikronchi nimingna bisong an·tangtangni nokdang ge·gniko nikaia, Doctor Mukul aro haiwa Conrad-ni nokdangan Chief Minister ong·na kraanimina. Bang·peta da·alo Chief Minister ong·na man·gipa manderang. Bang·peta. Ada Augustine-ba Chief Minister ong·na kraa. Madam Deborah-ba Chief Minister ong·na kraa. Ada LLF-ba Chief Minister ong·na. Pamong Reverend-rangba Chief Minister ong·na kraa. Baidake Chief Minister ong·na kraja? Ba bisongni nokdangon skie pora man·a donga? Angni sorkari rika gita saoba sorkari rikna man·jokma? Da·o gitake an·ching Tangalangna ramangipan bilsi 5 baigija nosto ong·jok. Doctor Mukulni CM ong·mitingo ia ramako waidini ka·na man·aming? Bilsi 5 gapama gapjaba. Gaptektekja ia Millim ramani. Uni ja·mano Rongkon Songkutangna rama on·gipako man·a chaboka. Haiwa ia rama Ampatichini igipa ramakon ka·giloke nosto ka·amingde. Bas bilsi baiai, baian baija bilsi saba. Haiwa, Ampationi Purakachiona Salmanpara ritinggipa bilsi 5 baija. Namenga, ia Meghalayako rikanio. Sako Chief Minister ong·atna sikenga? Anga iako aganna sikengane. Da·alo an·ching Meghalaya A·chik a·songoni Conrad-na agre gipin dolo donggipa saoba Chief Minister ong·na gita capacity dongama? Kakketko kam ka·na educated mandeko nangja. Kakket aro bebeko on·na dal·dalgipa qualification-ko nangja. Nang·ni gisikko dakna sikani, ka·na sikani gisik dongna nanga. Anga Kangalangna ka·sagen, anga Kangalangna dakgen, anga Kangalangna on·gen. Angni uigijagipa manderangna uiatgen. Ia gisikkosa nangaia, qualification-ko nangja. Gitaba cholijawa. Garo Hills-o bang·jok skia pora man·gipa, apalchi porae dal·dalgipa bang·jok, re·bapiljok, ia mande gimik knalo Chief Minister ong·na kraa. Angna batgipa leader-rang ga·sugipa ong·a, bang·preta, indiba ong·hat. Je manderang, tol·e sakki on·enga. Na·a tol·e sakki on·nabe, ni dal·dakgari nokgipa sea an·chingo. Indiba da·alo tol·e sakki on·enga. Anga tol·ja da·alo. Salingni Shillongona na·a mai dakgipa me·chikrangko rimangaide singbo. Sarangnai, da·anba namchikna, da·anba nogipana. Dingtang dingtang hani. Anga changsa berkalatja. Nangako binaiango. Ia manderang mija okapara walo nikenga. Isolo bia batchenga, tol·e sakki on·enga. Kakketko agana kenabe, indiba tol·e sakki on·abe. Chanchia da·o gitake election-o re·baemna tol·e sakki on·ora pap nangjawa inemna an·chingni Christian saba. Da·alo, niate nibo, mijalo an·chingna Manipurni MLA MP re·baemna an·chingna aganangjok, sakkiko on·angjok. Assamni MP re·baemna sakkiko on·angjok. Da·alona kingkingba Manipurode gilja i·na man·kujana. Da·alona kingkingba Bible-kon poraina gita badalna man·kujani agana. Baritan duk. Aro iani agent-rangara sawa? Ikoba agana regional party-rangko BJP direct re·baemna bisongni niamrangko, bisongni idealistic movement-ko pressure ka·na man·janigimin ua songo dongsoenggipa, state-o dongsoenggipa regional party-ko rim·engana. An·chingni Meghalaya-ora ong·jok, NPP-ko rim·jok. Nagaland-o Niporioko rim·ana, Arunachalo dol ge·sako rim·ana, niate nibo. Uamang bisongni through ka·sinsin bisiko gipatenga. Mija mangmang bang·e dongkuja. Matchu cha·na man·jawa. Na·songni Meghalaya state-oba nimna rakna re·bagipa mandekon an·chingni Chief Minister-de be·soja, aba agansoja. Nagarangna bang·pila Meghalaya re·baemina, Meghalayani manderangko, student-rangko sawa biap on·enga? Ia manderangnara, an·chingni manderangko nagrangna, an·chingni matchu wak cha·emingna donggipa mandeha. Songsarek ong·oba an·chingde matchu wak cha·a. Christian ong·jaoba, an·chingna A·chikrangsa, Khasirangsa, Jaintiarangsa. Iarang da·alo bachiniba manderang re·baemina an·chingko, an·chingni niamko, dakbewalko dingtangatna da·alo joton ka·enga. SC ST-ni bako gimatna am·engjok.